Wa qala Basyar bin Haris, berkatalah Basyar bin Haris Al-Haris, al-bakhilu la ghibata lah. Ureueng kriet tapeugah takheun ju keudeh nyan hana kira upat. Ureueng kriet hana tamong lam upat. Kita peugah ureueng kriet dah kau kan aja. Hana rôh lam upat. Sakét até, sakét até. Sama sakét até, pada gadoh kriet, mangat gadoh. Mangat gadoh kriet. Kriet aja. Sunat. Bukan sunat tapi. Maka zaman Nabi nakheun, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innaka idzan labakhilun." Ya, sungguh gata ketika itu bagi sidroe agam. Gata nyang kriet that kok. Gata aju. Tapi meunyoe gata pasék, gata nyoe, gata jih, nyan ka jeuet upat. Tapi gata kriet, nyan jeuet upat. Tapi ingat nyan tipe kriet. Fa kalau kana ghibah lam yaqul dzalika, meunyoe jeuet keu upat takheun kriet, keu upat takheun kriet, Nabi han kheun. Peugah cit. Buhai saboh-saboh kaum ke mana? Muka upat ka lagèe nyan kheun Nabi watèe keunan. Buhai saboh-saboh kaum, peulaku ata nyoe, peulaku ata jih dum. Ha. Hana kheun. Kaum jih kai peulaku hana kheun. Kaifa lupa, bagaimana hal terbuka. Nabi. Dia dah kena peugah kekurangan saboh-saboh kaum, hana kheun kaum jih hana Nabi. Mesti keudroe ni hana. Tapi ureueng kriet na, innaka. Berarti tacok dali sinan, jiupat ureueng kriet. Mungkin kadang-kadang lé pika. Hana teuntèe, nyan kan apa pendapat sahabat? Ha, Basyar, ya? Betul kan? Tenang, ya? Fatwa pribadi. Ha, Basyar bin Haris, ya? Kadang-kadang tu fatwa, kadang-kadang na hukum ataupun pakiban ureueng nyan. Dia dak kena si ureueng nyang jeuet dikeue ka peulahé pasék kan jeuet. Ureueng peulahé-peulahé pasék, anta patikon apa pulé. Ureueng kai peulahé-peulahé kriet, takriet aja kena. Kan lantaran kriet jih keu Rasulullah, tapi lantaran kai peulahé dah. Mereka peulahé lé memang hana jeuet keu upat lé. Meunyoe kai peulahé ka dibangga deungon sifeuet nyang brôk nyan, nyoe watèe takheun, hana jeuet keu upat, hana jeuet keu upat lé. Sidroe ureueng keumangga meutina, beuklam kan saboh ureueng inong malèe peurumoh ék. Jih tukang tina takheun nyan jih lé. Meutudoh jih lé. Hai, teuka mengaku keudroe. Droe peugah kan? Ha, kai mengaku keudroe. Tika dulu lé. Lagu ceumeucue. Nyan jih ka pancuri ke? Nyan jih kubuat lé. Tapi peugah, tapi si bangga jih, tapi peugah ceumeucue. Begal, begal, takheun begal nyan. Nyang kai peulahé-lahé, hana lé sabat droe kai peulahé. Apa ni, na beungèh malam. Udah tapeugah. Pernah dipujokan akan sidroe inong di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka ikheun lé ureueng pujoe, "Sawwamah qawwamah." Uma ureueng inong nyan na that teuga geupuasa watèe uroe, that teuga geupeudong watèe malam. Peudong seumayang watèe malam. Illa anna fiha bakhlan, bukhlan. Kecuali nyang na bacut ureueng nyan peue talakèe nyang geubi. Leukit keudeh. Qala, "Fama khairuha idzan?" Meunyoe nyan sifeuet, pat sigak kau nyan, di keudika itu. Kheun Nabi. Qala, kheun Nabi, "Fama khairuha idzan?" Berarti hana gak cit, ada duit tiga ibarat hana gak pun mana hana pada tu. Nyoe kriet tanyoe hana yum ibadat. Uroe pada puasa, uroe seumayang pada. Meunyoe kriet hana yum ibadat, hana yum. Kira aju hana yum péng. Bermula kalon bagi ureueng kriet, nyang keuraté tu bah. Tak eu ureueng kriet keuraté. Nyang keudeh nyan bahaya kriet. Wa liqaul bukhala, dan meurumpak lam ureueng kriet, nyan karuba ala qulubil mukminin, menyedihkan di ateueh até ureueng meuiman, sedih ureueng meuiman. Tajak tanjong, tajak silaturahmi ngon ureueng kriet. Man, keudeh geujak, sini péng hai teubiet kat nyang keudeh. Karuba sedih menyedihkan, duka. Duka bagi hati orang beriman. Geukheun lé Yahya bin Mu'adz, "Ma fil qalbi lil iskhiya illa hubbun." Tidaklah bagi dalam até karena pemurah iskhiya, askhiya. Até bagi ureuëng nyang pemurah, tidaklah, tidak ada barang, tidak, ma fi, tidak ada sesuatu dalam até bagi ureuëng nyang pemurah kecuali kecintaan. Jadi até ureuëng pemurah peue nyang jih mandum galak geuh. Cinta geuh. Cinta geuh, hana nyang beungéh. Cinta sabe lam até. Walau kanu fujaran, walaupun ureuëng nyang pemurah nyan ureuëng pasék keudeh. Tapi até awaknyan tetap cinta, cinta kasih nyang na lam até. Pasék nyan masalah urusan laén. Walil bukhala, dan tidak ada pada até bagi ureuëng bakhil, ureuëng nyang kriet, kecuali kemarahan. Ini mesti benci saja. Meunyoe até ureuëng kriet, benci keunoe, benci keudeh. Peue nyang kalian benci? Walau kanu abraran, that gobnyan seumayang keudeh. Seumayang, puasa, tahajud saja. Tapi lam até benci sabe. Nyan meunyoe kriet. Wa qala Ibnul Mu'taz. Abkhalun nas bimali ajwaduhum bi ardihi. Sikriet-kriet manusia dengan hartanya, berarti si pemurah-pemurah mereka itu manusia dengan mengorbankan harta dirinya. Itanyoe berarti paléng kriet ureuëng, paléng hana jaga harga diri. Sebegitu brat kriet, sebegitu brat hana jaga harga diri. Berarti harga diri dibiarkan. Jatuh harga diri, hana geujaga. Ha. Sibrat-brat kriet manusia adalah sibrat-brat pemurah mereka itu dengan mengorbankan diri, dengan harga diri. Mana pemurah harga diri, hana geujaga harga diri, membiarkan harga diri. Berarti ureuëng nyang paléng kriet, nyang keu ureuëng nyang paléng hana jaga harga diri. Hana peue-peue. Gadôh aéb, gadôh nyoe, gadôh jih, puruk aéb, ikheun lé gob pula nyoe jih, hana sapeue pih. Ambek bri. Faqala lahu, maka berkata Yahya baginya Iblis, "Ya Iblis, hai Iblis, akhbirni, beri, coba kabarkan akan kami, akan aku. Kabarkan olehmu akan aku dengan si cinta-cinta manusia kepada kita. Mana manusia yang paling kamu cinta? Wa abghadun nas ilaika, dan si benci-benci manusia kepada kamu, dan manusia yang kamu benci, manusia yang galak keu that, yang benci keu that teuh." Qala, "Ahabbun nas ilayyal mu'minul bakhil." Dia yang paléng galak aku manusia ureuëng meuiman nyang kriet. Nyoe kafé hana galak, tika kafé jipu dom. Hana payah tajaga, hana payah tadaya lé. Tika kafé. Tapi meunyoe ureuëng meuiman nyang kriet, nyan nyang galak keu that. Galak keu that keuneuk daya mana jih. Galak ida ineuk daya. Sabab brat that jalan, trok that jalan ida. Dan payah daya meunyoe ureuëng meuiman. Payah daya. Kon hana daya kon tamong syeuruga dah. Meunyoe na tipe kriet mangat payah daya nyang paléng galak. Dan sibenci-benci manusia kepada lôn, ureuëng pasék nyang peumurah. Ureuëng pasék padahai nyan sikacan keu droe. Tapi deungon seubab na peumurah jih, nyoe geutôb aé pasék ataupun dosa pasék dak lah gitu. Nyang keu lagi pakon maté. Jadi peue makna? Iblih cukup galak keu ureuëng kriet. Walau ureuëng meuiman keudeh, asai kriet galak. Tapi cukup benci keu peumurah, walau ureuëng pasék. Meunyoe kafé nyan, nyan juga nyan tupi dah peugah. Faqala lahu, maka kheun lé Yahya baginya Iblih, "Lima, pakon?" Qala, karena ureuëng kriet nyang kafani bukhluhu, ka cocok ngon droe kriet jih. Ka cocok ngon pikeran droe, kriet jih cocok that. Sedangkan ureuëng pasék nyang peumurah nyang kukhawatir, ay yatalillah alaihi fi sakhaihi fayaqbilu. Ha. Bahwa geupeurhatikan lé Allah di ateueh jih bak peumurah jih mantong. Fayaqbilu, maka geuteurimong ianya Allah akan jih sebagai hamba geuh. Hana kalon sifeuet kriet. Hana kalon sifeuet pasék. Kalon sifeuet peumurah. Jadi geuteurimong sebagai hamba nyang geuridha lé Allah, nyan nyang ya. Tsumma walla, kemudian ikut, ya juga, ya, paling ya jalan lain. Wa huwa yaqulu, "Laula annaka Yahya, lama akhbartuka." Sekira keu Yahya, aku peugah-peugah keu. Dah, Yahya, dapat tasawuf rahasia, kalau peugah.